Sirgemad põlved, Nastja. Kes saab, teeb Birgit ka natuke sirgemad põlved. Tallinna süüdis, et ma teen teistele kunstidele, teistele juhtidele. Sellist tööd nagu nemad vajavad ja nende tantsid vajavad. Ja siis mõnikord saab seda liiga palju. Sõltub, kui palju saab repertuaali sa valida. On ju, et see aasta ma olen saab väga vähe repertuaali valida. Muudi midagi. Aga ma ei suutnud meeletada, mida oli viimane kord, kui ma niimoodi etendust tegin. Sest et... ma ei teagi. Väga ammu. Ja ongi selle, selle Tallinna Ülikooli projektiga ma sain nagu nii palju kinnitust sellele, mis on minu asi, et ma sain nagu, kuna see üle tükki aja, nagu ma sain tõesti midagi lavastada, siis ma sain nii selgelt aru, et ma olen lavastaja, see on see, mis ma pean tegema, see on see, mis ma olen nagu mõeldud tegema või mõeldud, mis ma olen nagu täpselt see, mis on minu osa ja see, et ma repeteerin teiste inimeste koreograafiaid või pean mõtestada mingit pärimustantse kohustuslikust kavast või niimoodi, et see on, see ei ole minu oskuste täielik kasutamine. Ja siis, et ma pean nagu ikkagi leidma veel võimalusi juurde, et kus oma päriselt oma oskusi rakendada. Naise noore, muidu mina vattaks naise noore, kardan noore, nutte maie, kardan noore. See võrgutamine, mängimine, suhelda tahtmine, mitte suhelda oskamine, et see on mingi tunne, mida ma nagu väga mäletan. Ja see on hästi, nagu selles mõttes hästi autobiograafiline. Ma tegelikult ju, mulle õudselt meeldib inimesi vaadata tantsimis, mulle õudselt meeldib noori, noori tantsijaid või kõdagi see, see värskus, mis nad sinna toovad, loomulikult on võimas. Ja siis sega, et kui nad ei ole päris valmis esitajad või ei ole nagu, on meil endas nagu enesekindlad, ebakindlad tegelikult, et kui nad on endas ebakindlad, siis, siis selles on mingi sõike haprus või nagu selline lõrn katsetamine sees, mis on nagu hästi magustunne seal proovis ka veel. Ja elevus siis sellest, kui see kuskile viib või midagi juhtub sellest või. Aga see ei ole niimoodi nagu, et minus oleks nagu tohutu, ma näen nagu mõned oma kolleegide pealt, et on nagu kaduma läinud tantsi ja siis elatakse seda välja vaata. Et ma nagu üldse, minu jaoks on nii palju haaravam vaadata tantsid, kui sa nagu tantsida. Noh, selles mõttes mulle meeldib peaval tantsida või mulle meeldib klubis tantsida, nagu tantsuklubis tantsida või mingi niimoodi. Aga minu jaoks on lihtsalt nagu nii fantastiline luua midagi läbi teiste inimeste kehade ja koos teiste inimeste kehadega ja siis lavale panna, et selles on ikkagi, see on ikka minu asi. Vahel tahan jah rohkem liikuda vahel, kui saab harva. Aga mitte esineda, asi pole esinemises, et esinemisvajadust mul on väga vähe. Sest nii tore on olla kõrgelt hindav publik. Eks siis nagu appreciative publik nagu. Ma väga meeldib see rolli.